Sabalar hayır, bugün Qırım işğaliniñ 719-ncı künü, efirde Zaman, studiyada sizlerni men, Şevket Namatullayev, selâmlayım. Bugün Qırımnıñ Yuqarı Rus mahkemesi 26 fevral işini baqmaqta, bu endi beşinci toplaşuvdır. Qabaatlağanlar sırasında altı qırımtatarı, üçi Ahtem Çiygoz, Ali Asanov, Mustafa Degermenci mahkeme qararını apiste bekleyler, daa üçi Eskender Emirvaliyev, Arsen Yunusov, Eskender Kantimirov qararını evde bekleyler. Episini 2014 senesi fevralniñ 26-sında Qırımnıñ Yuqarı Şurası ögünde ötkerilgen mitingde sanki kütleviy qalabalıqlar çıqarğanında qabaatlaylar. Lâkin rus tarafdarları tek zarar körgen kibi keçe, olarnıñ sayısı 79-ğa yetti. Yaltada bir afta evelsi baş yarasınen tapılğan qırımtatar politsiya hadimi vefat etken. Bu aqta Qırım haberler agentligi bildire. Cenaze Yaltada bugün saat ekide keçirilecek. Politsiyada çalışqan Arsen Zeytullayev fevralniñ yedisinde Massandra politsiya bölügi yanında başında qurşun yarasınen tapıldı. Rusiyeniñ Taqiqat komiteti açıqlağan malümatqa köre, sanki erkek özü özüni atqan. Lâkin soy-sopları ve dostları buña inanmaylar, eki ay evelsi 27 yaşlı merhumnıñ oğlu doğulğan. Ukrainada vatandaşlıq cenki yoq, Putinniñ agressiyası bar. Bu aqta Ukraina prezidenti Pötr Poroşenko Münhende ötkerilgen havfsızlıq konferentsiyasında bildirdi. Bu sene Putin anda iştirak etmedi, Rusiyeni baş nazir Dmitriy Medvedev temsil etti, o ise Ukrainanı Minsk añlaşmalarını becermegeninde qabaatladı. Putin, це не громадянська війна, це твоя агресія. Це не громадянська війна в Криму. Це твої солдати, які окупували мою країну. Це не громадянська війна в Сирії. Це ваші літаки, які бомблять мирне населення в Сирії. Це ще одне свідчення, що ми живемо в цілковито різних світах з Росією. Rusiye içün Qırım meselesi ebediy qapalı. Bu aqta Rusiye baş naziri Dmitriy Medvedev bildirdi. Onıñ sözlerine köre, Kreml yarımadanı Ukraina erkânına qaytarmaq içün muzakereler keçirmeycek. Medvedev emin, referendum er meselede noqtalar qoyğan. Lâkin belli ki, Qırımda mart 2014 senesi keçirilgen referendum dünyada tanılmay. Rus askerleri yarımadanı işğal etkeni içün Amerika Qoşma Ştatları ve Avropa Şurası Rusiyege qarşı sanktsiyalar kirsetti. Olar Qırım işğalde olğancek devam etecektirler. Этого вопроса нет и для России не существует. Этот вопрос закрыт навсегда. Крым является частью российской территории, там был проведен референдум, мы изменили свою конституцию. Республика Крым и город Севастополь являются частью Российской Федерации. Qırım yollarınen Rusiye öz silâsını alıp yürmege devam ete. Yarımada sakinlerinden biri internetke yüklegen videoda körüne ki, kene de sıralarnen rus arbiy tehnikası yürmekte. BTR, Grad sisteması ve çeşit türlü arbiy yük arabalarnen beraber Qırım yollarında bu künleri S 300 sistemalarını körmek mümkün. Bu ise zenit kompleksidir, o, 300 kilometr mesafede nişanına yete bile. O, это эти, новые установки. ATO zonasında rus cenkeverleri keçken kün devamında 39 kere ateş açqanlar. Matbuat merkezi bildirgenine köre, kün-künden provokatsiyalar quvetleşe. Cenkeverler Minsk añlaşmaları yasaq etken silânen ateş açmağa devam eteler. Члени незаконних збройних формувань дедалі інтенсивніше використовують при обстрілі наших позицій міномети калібру 120 та 82 міліметри. Так, під мінометний вогонь ворога потрапили наші опорні пункти в Красногорівці, Талаківці та Зайцевому. Окрім того, в Красногорівці бойовики застосували великокаліберні кулемети та БМП. З гранатометів та стрілецької зброї окупанти відкривали вогонь по наших укріпленнях в Новотроїцькому, Мар'їнці, Авдіївці, Новгородському, Опитному, Пісках та на шахті Бутівка. Опорні пункти сил АТО в Луганському противник обстріляв з великокаліберних кулеметів та протитанкового ракетного комплексу. На Маріупольському напрямку, неподалік Гнутового, відбулось бойове зіткнення. Тут бойовики застосували міномети та стрілецьку зброю. SBU Donetsk vilâyetinde terroristik sayılğan DNR birleşme azasını yaqaladı. Erkek bildirgenine köre, o ta 2014 senesi kazaklar sırasına qoşulıp, regionda qırsızlıqlarnen oğraşqan. Основную часть группы составляли выходцы криминального мира и россияне. Также мне выдали автомат Калашникова, пообещали платить 1000 гривен. Российские военные вместе с казаками обучали нас военному делу. Наша группа участвовала в грабежах Ощадбанка в Донецке. Разочаровавшись в казачестве и ДНР, я сбежал назад, в Украину. И вообще с казачества много убегают людей из-за невыплат денег. Были случаи, что за побег э, руководство казачества простреливали ногу своим подчиненным. Я не поддерживаю войну в моем родном Донбассе и призываю всех сложить оружие. Ukrainanıñ endi 10 vilâyetinde rus yük arabalarınıñ blok etilmesine qol tuttılar. Soñki olaraq aktsiyağa Sumı vilâyeti qoşuldı. Blokadanı ise fevralniñ 11-nde Ukrainanıñ ğarbiy vilâyetlerinde ilân ettiler. Aktsiyanı ATO askerleri ve volontörlar keçire. Rus nomeralarınen olğan furalarnı toqtatıp artqa qaytaralar. Aktivistler akimiyetten rus yük arabalarınıñ Ukraina territoriyasından yürüşini toqtatmağa talap eteler. У нас реальна війна з агресором з Російської Федерації. І ось отакі от їздять фури, які вон стоять, які їдуть через всю територію України з георгіївськими лентами і розказують, що вони такі кльові. Наша основна мета була достукатися е, до нашого керівництва, щоб вони на державному рівні заборонили в'їзд е, вантажівкам з російськими номерними знаками. Keriç sakinleri telâşta. Köpür qurulışı evleri yanında ötkerile, lâkin olarnı alâ daa köçürmediler. Sakinler bildirgenine köre, olarnı bu sene küzge qadar köçürmege işandırğanlar, bu künge ise olar içün ev qurulışı alâ daa başlamağan. Ничего не объясняли. И никто ничего не говорит, и никто не приходит. И никому ничего не надо. Вот вокруг завалили дом. Вот так вот и живем. Вот приехали еще копают. Сейчас они приедут, скажут мне завтра выселяйся. Мне ж надо вывозить все. Я, ж здесь, я здесь не бомж. Обещали, говорят, что будут строить вот в районе Солнечного дома трехэтажные. Ну, они много разной информации говорят, причем говорят информацию двуякую. Какой-то там деятель говорил, что будут нас переселять в октябре 2016 года. Но пока никакого строительства не ведет. Qırımda domuzlarnıñ taun hastalığı yoq. Bunda yarımadada domuz asrağan sakinler eminler. İnsanlarnıñ fikrine köre akimiyet hastalıqnı uydurıp çıqarğan. Olar eminler Krasnodardan domuz etini ketirmek içün Qırımdaki domuzlarnı yoq eteler. Ну, маленькие, куда их резать? Больших мы зарезали. Паника, понимаешь? Не, без понятия. Ну, как бы все резали люди, и мы зарезали. Но по- если даже будут забирать, отнимать, они же потом, как они обещают, что заплатят, они же ничего платить не будут. Однозначно. С государством, говорит, связываться, лучше не связываться. Мы зарезали, у нас было трое свиней, мы их зарезали, потому что отдавать даром тоже никто не собирался их. Держали для себя, и почему мы должны были отдать? Они были не больные, и никто тут у нас и не сдох, и, и все люди так поступили. Ну а вообще они были как бы маловаты еще, и не хотелось бы резать, ну, пришлось. Наверное, ж на руку это. Доводы разные, Да. все по-разному говорят. Кому-то надо, кому-то свыше. А так, как говорится, Ходят слухи, что в Краснодаре есть здоровый комплекс свиней. Там что-то ты, больше тысячи голов. нет, там больше пяти или Чуть больше. Ну да, там миллионник ферма стоит. Свиней-то надо куда-то сбывать. А куда? В Крым, конечно. Тут же в Крыму любят мясо кушать. Естественно, в Крым. Значит, надо в Крыму все свинину удалить из Крыма, чтобы сюда ее поставлять. Ну, только такие домыслы. А иначе мы другого не видим. Kiyevde ilk kere Meclis Kubogına futbol yarışını keçirdiler. Futbol meydanına Kiyevde teşkil etilgen Adalet ve yarımadadan kelgen Qırım taqımı körüşti. Yarımadadan kelgen taqım cıymadır. Futbolcılar Qırımnıñ çeşit köşelerinden toplanğan. Ğalebeni büyük üstünliknen Qırımdan kelgen musafirler qazandı. Esap 14-ke 6 olğan. Meclis Kubogı Qırımğa ketti. Мы решили вот сыграть, сразиться. В итоге, в итоге получилось так, что проиграли. Ну, как бы в футболе все бывает, иногда и проигрывать нужно. Ну, qısmet olsa, в следующий раз выиграем. İnşalla, может, в Крыму. Ні, наші краще грають, але ці такі правила погано знають, м'яко кажучи. Команды равные, просто кому-то больше повезло. У кого-то пошла игра, у кого-то нет. Так нормально. Областной, конечно, довольны. Мы приехали с, с далекого места, только выигрывать. Ну, конечно, я такой доволен. Мы, наш организатор, тренеры, старшие, как помогали друг другу. Конечно, очень мы довольны. Дружба. Э, Мы не то, что приехали сюда, мы участвовать в такими тяжелыми времена, но мы показали, что у нас есть. Могли бы, конечно, еще более лучших провести. Это мы считаем, которых в сердце есть именно крымских татар. Вот они приехали, показали футбол красивый. Но они первый раз играют вместе, можете поверить. Вот, вот сегодня, даже у них тренировки, ничего не было. Два оттуда, два оттуда, вот с разных районов. И сыграли очень, потому что они играющие. Играющие ребята очень хорошо сыграли. Bu ödülüni ya da rusça kubok deyler men Qırım komandasına teslim etecem, amma bunıñ bir şartı bar. Qırım işğalcilerinden boşanğan soñ, epimiz Qırımda birleşken soñ, bu ödül Qırım komandası tarafından müzeyge verilecek ve qırımtatar milleti bir olğanını bu ödül kösterecek. Hayırlı olsun! Bu saatqa soñki haberimiz edi. Hatırlatmağa isteyim, bugünden başlap endi on bir buçuq ve eki buçuqta Zaman yayınları qırımtatar tilinde çıqacaqtır. Sağlıqnen qalıñız, eyiliklerde körüşkence.